Marseillois et le lion, par Monsieur de Saint-Didier, secrétaire perpétuel de l'Académie de Marseille, 1768. Dans les sacrés cahiers, méconnus des profanes, nous avons vu parler les serpents et les ânes. Un serpent fit l'amour à la femme d'Adam, un âne avec esprit gourmand d'Abalaam. Le grand parleur Homère, en vérité fertile, fit parler et pleurer les deux chevaux d'Achille. Les habitants des airs, des forêts et des champs, aux humains chez Ésope enseignent le bon sens. Descartes n'en eut point quand il les crut machines. Il raisonna beaucoup sur les œuvres divines. Il en jugea fort mal et noya sa raison dans ces trois éléments au coin d'un tourbillon. Le pauvre homme ignora dans sa physique obscure et l'homme et l'animal et toute la nature. Sa romancier hardi dut pas longtemps les sots. Laissons là sa folie et suivons nos propos. Un jour, un Marseillois, trafiquant en Afrique, aborda le rivage où fut jadis Utique. Comme il se promenait dans le fond d'un vallon, il trouva nez à nez un énorme lion, à la longue crinière, à la gueule enflammée, terrible et tout semblable au lion de Némée. Le plus horrible effroi saisit le voyageur. Il n'était pas Hercule, et, tout transi de peur, il se mit à genoux et demanda la vie. Le monarque des bois, d'une voix radoucie, mais qui faisait encore trembler le provençal, lui dit en bon français: « Ridicule animal, tu veux donc qu'aujourd'hui de souper je me passe? Écoute, j'ai dîné, je veux te faire grâce. Si tu peux me prouver qu'il est contre les lois que le soir un lion soupe d'un Marseillois. » Le marchand à ces mots conçut quelque espérance. Il avait eu jadis un grand fond de science, et pour devenir prêtre, il apprit du latin. Il savait Rabelais et son Saint-Augustin. D'abord il établit, selon l'usage antique, quel est le droit divin du pouvoir monarchique, qu'au plus haut des degrés des êtres inégaux, l'homme est mis pour régner sur tous les animaux, que la terre est son trône et que dans l'étendue, les astres sont formés pour réjouir sa vue. Il conclut qu'étant prince, un sujet africain ne pouvait s'empêcher manger son souverain. Le lion, qui rit peu, se mit pourtant à rire. Mais, voulant par plaisir connaître cet empire, en deux grands coups de griffe, il dépouilla tout nu de l'univers entier le monarque absolu. Il vit que ce grand roi lui cachait sous le linge un corps faible monté sur deux fesses de singe, à deux minces talons, deux gros pieds attachés, par 5 doigts superflus dans leur marche empêchée, deux mamelles sans lait, sans grâce, sans usage, un crâne étroit et creux couvrant un plat visage, tristement dégarni du tissu de cheveux dont la main d'un barbier coiffa son front crasseux. Tel était en effet ce roi sans diadème, privé de sa parure et réduit à lui-même. Il sentit en effet qu'il devait sa grandeur au fil d'un perruquier, au ciseau d'un tailleur. « Ah, dit-il au lion, je vois que la nature me fait faire en ce monde une triste figure. Je pensais être roi, j'avais certes grand tort. Vous êtes le vrai maître, en étant le plus fort. Mais songez qu'un héros doit dompter sa colère. Un roi n'est point aimé s'il n'est point débonnaire. Dieu, comme vous savez, est au-dessus des rois.
Jadis, en Arménie, il vous donna des lois, lorsque, dans un grand coffre, à la merci des ondes, tous les animaux purs, ainsi que les immondes, par Noé, mon aïeul, enfermé si longtemps, respirèrent enfin l'air natal de leur champ. Dieu fit avec eux tous une étroite alliance, un pacte solennel. Oh, la plate impudence! As-tu perdu l'esprit par excès de frayeur? Dieu, dis-tu, fit un pacte avec nous? Oui, Seigneur. Il vous recommanda d'être clément et sage, de ne toucher jamais à l'homme, son image. Et si vous me mangez, l'Éternel irrité fera payer mon sang votre majesté. Toi, l'image de Dieu, toi, magot de Provence, conçois-tu bien l'excès de ton impertinence? Montre l'original de mon pacte avec Dieu. Par qui fut-il écrit? En quel temps? Dans quel lieu? Je vais t'en montrer un plus sûr, plus véritable. De mes 40 dents, vois la file effroyable. Ces ongles, dont un seul pourrait te déchirer. Ce gosier écumant, prêt à te dévorer. Cette gueule, ces yeux, dont jaillissent des flammes. Je tiens ces heureux dons du Dieu que tu réclames. Il ne fait rien en vain. Te manger est ma loi. C'est là le seul traité qu'il ait fait avec moi. Ce Dieu, dont mieux que toi je connais la prudence, te donne pas la faim pour qu'on fasse abstinence. Toi-même fais passer sous tes chétives dents d'imbéciles dindons, des moutons innocents, qui n'étaient pas formés pour être ta pâture. Ton débile estomac, honte de la nature, ne pourrait seulement, sans l'art d'un cuisinier, digérer un poulet qu'il faut encore payer. Si tu n'as point d'argent, tu jeûnes en ermite. Et moi, que l'appétit en tout temps sollicite, conduit par la nature, attentive à mon bien, je puis ravaler cru, sans qu'il m'en coûte rien. Je te digérerai sans faute en moins d'1 heure. Le pacte universel est qu'on naisse et qu'on meurt. Apprends qu'il vaut autant, raisonneur de travers, être avalé par moi que rongé par les vers. Sire, les Marseillois ont une âme immortelle. Ayez dans vos repas quelque respect pour elle. La mienne apparemment est immortelle aussi. Va, de ton esprit gauche elle a peu de soucis. Je ne veux point manger ton âme raisonneuse. Je cherche une pâture et moins fade et moins creuse. C'est ton corps qu'il me faut, je le voudrais plus gras, mais ton âme, crois-moi, ne me tentera pas. Vous avez sur ce corps une entière puissance, mais quand on a dîné, n'a-t-on point de clémence? Pour gagner quelque argent, j'ai quitté mon pays. Je laisse dans Marseille une femme et 2 fils. Mes malheureux enfants, réduits à la misère, iront à l'hôpital si vous mangez leur père. Mais moi, n'ai-je donc pas une femme à nourrir? Mon petit lionceau ne peut encore courir, ni saisir de ses dents ton espèce craintive. Je lui dois la pâture, il faut que chacun vive. Pourquoi sortais-tu d'un terre infortuné, d'olives, de citrons, de pampres couronnés? Pourquoi quitter ta femme et ce pays si rare, où tu fêtais en paix Madeleine et Lazare? Dominé par le gain, tu viens dans mon canton, vendre, acheter, traquer, être dupe et fripon. Et tu veux qu'en jeûnant ma famille pâtisse de ta sotte imprudence et de ton avarice? Réponds-moi donc, maraud. Sire, je suis battu,
Vos griffes et vos dents m'ont assez confondu. Ma tremblante raison cède en tout à la vôtre. Ouais, la moitié du monde a toujours mangé l'autre. Ainsi Dieu le voulut, et c'est pour notre bien. Mais, sire, on voit souvent un malheureux chrétien, pour de l'argent comptant, qu'aux hommes on préfère, se racheter d'un Turc et payer un corsaire. Je comptais à Tunis passer 2 mois ou plus. À vous y bien servir, mes vœux sont résolus. Je vous ferai garnir votre charnier auguste de 2 bons moutons gras, valant 20 francs au juste. Pendant 2 mois entiers, ils vous seront portés, par vos correspondants chaque jour présentés, et mon valet, chez vous, restera pour otage. Ce pacte, dit le roi, me plaît bien davantage que celui dont tantôt tu m'avais étourdi. Viens signer le traité, suis-moi chez le cadi, donne des cautions, sois sûr, si tu m'abuses, que je n'admettrai point tes mauvaises excuses, et que sans raisonner tu seras étranglé, selon le droit divin dont tu m'as tant parlé. Le marché fut signé, tous les deux l'observaient, autant qu'en le gardant tous les deux y gagnaient. Ainsi, dans tous les temps, nos seigneurs les lions ont conclu leur traité aux dépens des moutons.